Mālō muʻa ʻetau maʻu e pongipongi ni, pea ʻoku ou kole ke u hūfanga muʻa ʻi he ngaahi talamalu ʻo e fonua, kae ʻumaʻā e ngaahi tala fakatapu kotoa pē, ʻoku faʻa ʻoatu pē mei heni. Talangata ʻiate au ʻo fai ki tuʻa mamaʻo, kae ʻatā muʻa e faingamālie ko eni ke fakahoko atu ai ʻa e kiʻi polokalama mavahe ko eni, pea mo e fakafofonga Fale Alea mālōlō, ʻEtuate Lavulavu. ʻA ia ʻoku mai heni ke fakahoko atu ʻa e kiʻi fakatalanoa nounou pē ʻi he pongipongi ni. Pea ʻoku ou fakatauange pē kāinga ʻoku ongo lelei atu pē kiate kimoutolu ʻa e kiʻi polokalama ko eni, pea mo e fakahohaʻa ʻoku fakahoko atu ko eni ʻi he pongipongi ni. Pongipongi ni foki ʻoku ou loto ke talitali lelei ʻa ʻEtuate ki heʻetau polokalama ki he pongipongi. ʻEtuate, mālō ʻetau maʻu e ʻaho ni, pea mālō muʻa e ngāue pea mei Tonga na, ʻoku talitali lelei ko ē he pongipongi ni. Fēfē hake ʻa Tonga na, ʻEtuate? Mālō Tōma, mau vai, naʻe ʻuha lahi ʻanepō. Mālō pē ʻoku tō mai ʻuha pē ʻoku. Sai pē Tonga ni Solo, mālō ʻetau maʻu e pongipongi ni. Fakaʻofoʻofa pē Tonga ni. Sai ʻaupito, ʻEtuate, u ʻalu ki heʻeta polokalama ʻi he ʻuhinga ʻoku ta ʻi heni ai ʻi he ʻaho ni. Ko e ʻuhinga ʻoku ʻoatu muʻa e kiʻi puipuituʻa ko eni ʻi he polokalama naʻa ta fakahoko ʻi he ʻaho 26 ʻOkatopa 2022. Ko e polokalama ko eni ko e hili ange ʻa e hono tukuange ʻa koe kae ʻumaʻā ʻa Kosita, pea mei Tolitoli he taimi ko ē naʻa mou ʻi ai ʻi he pilīsone, hili ange ko ē hono tuʻutuʻuni ʻe he fakamaau tangi ke tukuange mo ki tuʻa, naʻe fakahoko ai e ngaahi polokalama naʻa ta fakahoko mo e ngaahi mītia kehe pē naʻa ke polokalama ai, ka ko ʻeta polokalama ʻe 10 naʻa ta fakahoko ai. ʻA ia ko e polokalama fika ua, polokalama fika ua naʻe hanga ai ʻe he ʻōfisi ko ē ʻa e Seniale ʻo fakaʻilo koe ki he contempt of court. ʻA ia ko e fakaʻilo ko eni naʻa nau fakaʻilo koe ʻi he tikite ʻe ono. Pea ko e tuʻu ko ē ʻi he tikite ʻe ono ko ia, naʻe ʻalu leva ki he fakamaauʻanga. Pea naʻe tuʻutuʻuni leva ʻa Lord Justice Whitten ʻi he ʻaho 28 ʻo Fēpueli 2023, ke tāmateʻi ʻa e tikite ʻuluaki ki he tikite nima. ʻA ia ko e ngaahi tikite ko eni, ko e ngaahi meʻa pē ia naʻe hoko, naʻe tuʻutuʻuni ki ai e fakamaau tangi. Ka naʻe pehē ʻe Lord Justice Whitten, ko e tikite fika ono, ʻoku totonu ke hoko atu e hopo ai, ʻoku ʻi ai ʻa e, ngali ʻoku ʻi ai ʻa e keisi ai ke fakamāuʻi ai koe ki he contempt of court, pe ko e anga taʻefakaʻapaʻapa ki he fakamaauʻanga. ʻA ia naʻe fakahoko e hopo ia ko ia ʻe Judge Tupou ʻi he konga ko ia. ʻA ia naʻe, ko e fakaʻilo ko eni he tikite fika ono, ko ʻeku manatuʻi ʻEtuate naʻe, ko e ʻuhinga foki ko e ʻū polokalama naʻe fakahoko, ko au naʻa ta fakahoko ʻi he Vipon Media. Pea ko e kātoa e foʻi polokalama 10 ko eni, ko e ngaahi fehuʻi, ko au pē naʻa ku ʻoatu e ngaahi fehuʻi, pea kau e ngaahi fehuʻi mei he kakai, pea ko e ʻuhinga naʻe makatuʻunga ʻa e foʻi tikite fika ono, ʻi he foʻi fehuʻi naʻa ku hanga ʻo ʻoatu kiate koe, ko e ʻuhinga ʻo fakafalala ʻi he polokalama fika ʻuluaki ko ē naʻa ta fakahoko. Hangē pē naʻe ʻi ai ha faʻahinga, ko e foʻi fehuʻi ʻoku manatuʻi naʻe pehē pē naʻe ʻi ai ha faʻahinga uesia fakapolitikale mei tuʻa, pe ko ha uesia ʻe ha taha ʻa e tuʻutuʻuni ʻa e fakamaau naʻe makatuʻunga ai ʻa hono tuʻutuʻuni ʻe he fakamaau tangi, naʻe ʻikai ke fair, pe naʻe bias ʻa e tuʻutuʻuni ko ia mei he fakamaauʻanga ke fakahū pilīsone kimoua. ʻA ia ko e fehuʻi naʻe makatuʻunga kakano ʻi he fakakaukau ko ia, pe naʻe ʻi ai ha faʻahinga uesia naʻe malava ai ke hoko ʻa e unfair pea mo e bias. Pea ʻoku ou tui ko hoʻo tali naʻe makatuʻunga ai hono fakaʻilo ko ē ki he contempt of court ko eni. Ka ko e ʻuhinga naʻe hoko atu ʻa e, pea naʻe hanga leva ʻe Judge Tupou ʻo fakahā ʻi heʻene tuʻutuʻuni, ʻio ʻoku naʻa ke maumauʻi ʻa e, naʻe uesia naʻe hoko ʻi hoʻo fakamatala, pea ʻoku taʻefakaʻapaʻapa ia ki he fakamaauʻanga. Naʻa mau hoko atu ki he fakamaau tangi, ʻa ia ʻi he ʻaho 27 ʻo Sepitema 2023, pea ʻi he ʻaho 5 ko ē ʻo ʻOkatopa naʻe tala ai ʻa e ola ko ē hoʻomou fakamaau tangi ʻi he foʻi tuʻutuʻuni ko eni ki naʻa ke contempt of court, pea naʻe tala ai ʻa e ola ko eni. Ka ʻoku ou tokanga ki he kupu fika 43 ʻo e ola ko eni, ko e kupu fakaʻosi ia e tuʻutuʻuni, ʻa ia naʻe pehē he kau fakamaau, ʻoku totonu, ʻoku totonu ke fakahoko ha kole fakamolemole ki he fakamaauʻanga, tautautefito kia Justice Cooper. Pea ko e fakamatala ko ē naʻa ke fakahoko ke hanga ʻo withdraw e fakamatala ko ē, fakafoki e fakamatala ko ia, ko e ʻuhinga ʻe tokoni ia kiate koe pea mo e tuʻutuʻuni ko ē te nau fakahoko. Ko e ʻuhinga ia ʻoku ta ʻi heni ai ʻi he pongipongi ni, ko e ʻuhinga ke u ʻoatu kiate koe, ko e puipuituʻa ena ʻo e meʻa naʻe hoko ʻo aʻu ki he fakamaau tangi, ka ʻoku ou tui pē ʻoku mahuʻinga ʻaupito ke ʻoatu kiate koe ʻEtuate, ke fakakakato ʻa e kupu fika 43 ko ē tuʻutuʻuni ʻa e kau fakamaau tangi, ʻa ia ʻoku fai ki ai e fakatalanoa. Mālō ʻaupito Solo, pea ʻoku ou kole pē ke u hūfanga he fakatapu kuo ʻosi aofaki, kae ʻatā mo au ke u fakahoko ʻa e kole fakamolemole ko eni kuo fai felotoi ki ai ʻi he femahinoʻaki mo e fakamaau tangi, pea u tui ki ai, ʻoku totonu ke u kole fakamolemole ki he tuʻi fakamaau lahi ko eni ko Justice Cooper. Koeʻuhi ko ʻeku lea ko ē naʻa ku fakahoko, pea ko e lea ko ia ia naʻa ku pehē ʻe au ʻi heʻeku lea ko ia, naʻe ʻi ai ʻa e uesia ai ʻe he konga hono ono, ʻeku hanga ʻo leaʻaki ʻa e lea naʻe ʻikai totonu ke u leaʻaki ʻi he fehuʻi ko ē naʻa ke fakahoko Solo. Ka ʻoku ou tui pē mahalo pē ʻe mahuʻinga pē Solo ke sio ange ki he lea ko ē naʻa ku leaʻaki. Ko e ʻuhinga mahuʻinga pē ke u ʻai ʻa e, ke u ʻoatu ʻa e meʻa totonu ko ia, naʻa vale ko e ʻikai ke u hanga ʻo ʻoatu ʻa e meʻa totonu ko ia Solo. Ki he lea ko ē naʻa ku fakahoko ʻi heʻeta polokalama fika ua. ʻA ia naʻe ʻeke pē he kau fakamaau tangi kiate au pe ʻoku ou loto pē ke u kole fakamolemole ki he tuʻi fakamaau ko eni. Ko ia. Ko hono ngāue pea mo hono fatongia, pea naʻa ku tali lelei pē au ʻio. Fakamolemole, ʻoku ou toki laveʻi ʻe au ʻoku ʻi ai ʻa e meʻa pehē pea ko hono toki fakaʻilo eni au ʻi ha contempt of court, pe ko e anga taʻefakaʻapaʻapa ki he fakamaauʻanga. Pea ʻoku ou kole fakamolemole atu au ki he ʻEiki Tuʻi Fakamaau Lahi ko eni, Justice Cooper, ʻoku ou fakamolemole atu he lea naʻa ku fakaʻaongaʻi ʻi he peesi 34 mo e 36 ʻo e transcript ko ē naʻa tau ngāueʻaki ʻi he hopo. ʻI heʻeku lea ko ē ka naʻa nau hanga ʻo fangatuku mai ʻaki ha foʻi lea pē 14. ʻO e lea ko ē naʻa ku pehē naʻa ku leaʻaki, ko e ʻEiki Tuʻi Fakamaau ko Justice Cooper, ko ʻene tuʻutuʻuni, naʻe pehē pē naʻe fakalotoʻi ia ʻe he niʻihi fakapolitikale mo e kakai ʻoku toe lakanga māʻolunga ange ai. Mahalo ko e anga ʻeku liliu ki ai, pea ʻoku ou kole fakamolemole atu ki he lea ko ia, manatuʻi foki naʻe, ko ʻeta polokalama naʻa ke fehuʻi pē, pea u tali, mo e niʻihi pē naʻa nau fehuʻi. Naʻe fehuʻi mai pē, naʻe ʻikai ko ha polokalama naʻa ke ʻomai ke u ʻuluaki sio ki ai pe ko e hā e fehuʻi te ke fai. Ka ʻoku ou tui naʻe fakaʻohovale pē fehuʻi naʻa ke fai, pea u tali, pea ʻoku ou kole fakamolemole atu ai ki he ʻEiki Tuʻi Fakamaau Lahi ko eni, ʻoku ou fakaʻapaʻapa lahi kiate koe, pea ʻoku ou kole fakamolemole atu. Ke u fakakakato ʻa e tuʻutuʻuni ʻa e fakamaau Tangi, ke u fai ha kole fakamolemole. ʻI he taimi tatau pē, te u toe fai leva pē mo e kole fakamolemole ʻi he fakamaauʻanga. Ke fakakakato ia. Pea kau ai mo e fiemaʻu pē Solo ke ta polokalama ʻi hoʻo mītia ko eni ʻa koe, he VPON ke ʻuhinga he ko e mītia eni ʻe fakaʻilo ai au. Pea ʻi he fika ua, pea ko eni ke loto lelei ke ta fakakakato ia. Koeʻuhi ko e kakai kotoa pē naʻa nau fanongo ki ai, naʻa nau fanongo mei hoʻo mītia. Pea ko eni kuo hanga fakakakato ia, ʻoku ou ongoʻi tautea, pea ʻoku ou ongoʻi ʻa ʻeku ongoʻi ʻoku ʻi ai pē ʻa e moʻoni, ʻoku ʻi ai e moʻoni ai, ke ʻoua ʻe homo ha lea pehē, ke u lava uesia ai ʻa e ʻEiki Tuʻi Fakamaau Lahi ko eni, pea pehē foki ki hono ngeia, pea pehē foki ki he fakamaauʻanga Tonga. ʻOku ou kole fakamolemole atu ai ʻi he tōnounou ko ia, ʻi heʻeku lea, pea ʻoku ou tali lelei pē, pe hā ʻenau tuʻutuʻuni fai kiate au ʻi he lea ko ia ʻoku ou fai, ʻoku ou kole fakamolemole atu ke mou fakamolemoleʻi au. Ko ia pē Solo kiʻi, ko au ʻe toe lavulavua. Ko e kiʻi meʻa pē ʻoku ou loto ke fakakakato atu. Ko ia, ʻEtuate, ʻoku ou tui ko e konga mahuʻinga pē ia naʻe fakaʻamu ke fakakakato, ʻo hangē ko ia ko e tuʻutuʻuni ko e fakamaau Tangi ke fakahoko haʻo kole fakamolemole ki he fakamaau pea ʻoku ou kau foki mo e tafaʻaki ko ia ʻi he mahino kiate au ʻi he hopotangi ko eni kuo mou fakahoko. ʻI he kakano ko eni, neongo ai pē pe ko e hā ʻa e tuʻutuʻuni ia naʻe fai he fakamaau Tangi, ʻi he hopo ko ē naʻa mo tukuange ai moua mei he ʻapi pōpula. Ka ko e meʻa ʻoku mahino he tuʻutuʻuni ko eni fakamaau Tangi, ʻoku ʻikai pē ke ʻi ai ha totonu ia ʻa ha taha ke lea ki ha fakamaau, pe tukuakiʻi ha fakamaau ʻi ha faʻahinga meʻa. Ko e fai ʻaki pē tuʻutuʻuni pea tau lau pē pea ngata ai. Pea ʻoku ou tui mahalo ko e konga ko ia ʻoku tau feinga pē he taimi lahi. Pea ko e ʻuhinga ʻoku tau ʻi heni ai ke fakahā ki he kakai ʻa ʻetau feinga ke tau fakaʻapaʻapaʻi ʻo kau kimautolu he mītia, feinga ke tau fakaʻapaʻapaʻi ʻa e pule ko ia, pule tolu e fonua ko e fakamaauʻanga. Ko e ʻuhinga he ko e feituʻu ia ʻoku lava ke fai mei ai hono fakamāuʻi kitautolu ke maʻu ʻetau fakamaau totonu. Pea ko ia ʻoku ne hanga ʻo pukepuke maʻumaʻuluta ko ia ʻo ha fonua ko e fakamaauʻanga. Pea heʻene pehē ʻoku ou fakahoko atu ai ʻa e kole fakamolemole ko ia, ke ʻi hoʻo polokalama ko eni, ke fakahoko hoʻo kole fakamolemole hangē tuʻutuʻuni fakamaauʻanga. Pea ʻoku ou loto pē ke ʻoatu pē meiate au mei he mītia, neongo ʻoku ʻikai ke u kau hono fakaʻilo. ʻA e kole fakamolemole pē kia Justice Cooper, pe ko ha taha ʻoku uesia ʻi he ngaahi polokalama ko ia, naʻe malava ke tau fakahoko, tatau tefito ki he ʻīsiu mahuʻinga ko ia, mo e ʻīsiu pelepelengesi ko ia hono fakahū pilīsone kimoua, mo hono fakafoki mai. Ko e foʻi polokalama foki ʻe 10 naʻa ta fakahoko. Kae kehe, ʻoku toe ʻi ai ha meʻa kehe ʻEtuate ʻoku ke loto ke fakaʻosi ʻaki? Ko e kiʻi tānaki pē atu pea ʻosi ʻeta polokalama. ʻOku moʻoni foki Solo, ʻoku siʻi fakaʻofa e kau tuʻi fakamaau lahi kotoa pē, pe ko ha fakamaauʻanga pē. Koeʻuhi, tāmate naʻa siʻi lava ʻo meʻa mai ʻo tifeni nautolu, ʻa lea atu ha taha. Ko hono fakaʻofa ia, pea ʻoku ou tefua tautau pē kia kita kapau ko ha fakamaau kita. Kae fai ha taha lea pehē, te te ongoʻi loto mamahi. Pea ko e ʻuhinga ʻoku ou kole fakamolemole, he ʻoku ou loto pē ke fai pē meʻa ʻoku fai kia au, fai ki ha taha kehe. Ka ko hono moʻoni naʻe fuʻu taʻemahino pē Solo kiate au, naʻa ku feinga pē ke fakalaʻalaʻa ʻeta polokalama ko ē, ka naʻe homo atu ʻeku lea, naʻe ʻikai totonu ke u lea ʻaki. Pea ʻoku ou kole fakamolemole atu, ko Mahua Ipuvai ia, pea ʻoku ou kole fakamolemole atu kia Justice Cooper, ʻa e kole fakamolemole, pea pehē ki he ʻEiki Tuʻi Fakamaau Lahi Leʻoleʻo, kia Lord Tupou, ʻoku ou kole fakamolemole atu kiate ia, pea pehē foki ki he Fakamaauʻanga Tonga. Ka ʻoku ou kei poupou pē siʻi au, ʻoku ou tui ki he Fakamaauʻanga Tonga, ʻoku ʻi ai maʻu pē ʻa e fakamaau totonu, pea pehē ki he taki e fonua, ʻoku ou poupou pē siʻi au ki ai. Pea pehē ki he puleʻanga, pea mo e fakamaauʻanga, ʻenau fakahoko fatongia. ʻOku ou kole fakamolemole pē au ʻi he tōnounou. ʻOku ʻikai pē ke aʻusia ʻeku fakakaukau, ʻoku ʻi ai ha meʻa pehē, pea ʻoku ou ako mei ai ʻi he taimi ni. Fakamolemole atu. Mālō. Mālō ʻaupito ʻEtuate. Pea ko e kāinga ʻoku fakamālō atu kiate kimoutolu ʻi he lava ke mou mamata mai ki he kiʻi polokalama nounou ko eni. ʻA ia ʻoku fiemaʻu ke fakakakato. Pea ʻoku fakamālō lahi atu kiate kimoutolu, hoʻomou kau mai. Fakamālō atu ʻEtuate, ʻi he faingamālie, ke lava mai he pongipongi ni, ke fakahoko e polokalama ko eni. Ka ʻosi ʻeta polokalama, tau toki felōngoaki ʻi heʻetau ngaahi polokalama ko ia ʻi he ʻaho ni, toe ʻi he ʻaho ni, hoko ʻa e taha, pea mo e ngaahi polokalama ʻe hoko mai ʻapongipongi ka mou meʻa ā. Mālō.